Bonsoir. Vous allez bien? Vous êtes confortablement assis? Oui? Ok, super. Alors, vous vous demandez peut-être si ça a déjà commencé. Vous vous demandez aussi peut-être qui je suis et pourquoi je m'adresse à vous. Alors, c'est pas moi qui vais parler ce soir. C'est l'homme qui est derrière moi. Moi, je ne suis qu'un porte-parole. Et on m'a chargé de vous dire qu'il est inutile de parler d'amour à qui n'a pas aimé. L'amour, c'est un paysage qui ne se raconte pas, qui ne se regarde pas. On aime lorsqu'on est soi-même les champs, les arbres, la terre. Les passants et les touristes n'y comprennent rien. Ce soir, Claire, je pense à toi. Claire, je pense à toi et tu n'es pas là. Te voilà absente, partie je ne sais où. Mais je pense à toi. Oui, je pense à toi. Je pense à toi parce que tu es absente. Si tu étais là, je ne penserais pas à toi puisque je ne penserais pas que j'éprouve un sentiment de manque dû à ton absence inexistante. Quoique combien de fois nous sommes-nous dit que nous nous manquions alors que l'on était là avec l'autre, l'un contre l'autre, ensemble, dans la même pièce, et nous nous serrions et nous nous regardions en nous disant « Tu me manques, je t'aime ». Tu me manques, cette sensation pénible de ne pas parvenir à exister. Pénible sensation que de tendre le bras vers cet infini et de constater qu'il est trop court. Dans ces moments, Claire, t'en souviens-tu? Nous déployons tout notre pouvoir pour parvenir. Nous nous serrons si fort à nous en exploser les courbatures du cœur, faire gicler l'amour de nos corps. On se serre, on voudrait ne faire qu'un, mais c'est un de trop ne faire qu'un. C'est déjà faire beaucoup, c'est beaucoup trop, on n'y parvient pas, parce que nous deux c'est pas assez, mais qu'on est réduit au pas assez. C'est comme ça. Ça ne suffit pas, non. Ça ne suffit pas du tout. On ne peut pas s'en contenter. Parler le corps ne suffit pas à parvenir. Et on est tellement désespéré qu'on fait quoi? On tente parler les mots, tant de mots, et les autres sont présents dans la pièce et ils nous regardent, ils nous écoutent. Alors on chuchote pour ne pas trop se montrer, hypocritement pudiques. Nous sommes face à eux, mais ils sont là, on les sent. Ils vibrent dans les mots que nous employons et nous frissonnons. Crois-tu qu'ils frissonneraient, eux? Non, non, ça ne fonctionne pas. Les mots ne permettent pas ce jaillissement, transmission de ce qu'on a au plus profond. On ne peut pas s'en contenter, on ne peut pas. Nous sommes condamnés à errer sur le fil de salive à l'orée des sentiments. Je regarde en bas, je crie « Claire !» Mon cri résonne en bas et se perd. C'est moi qui me perds dans mon cri qui résonne. Je suis un chrysanthème, Claire. M'entends-tu crier? Je ne parviens pas à remonter à la surface. Ou alors si j'y arrive, il semblerait que l'ordre des choses se soit inexorablement altéré, renversé. Les mots sont un cul-de-sac, on le sait bien. Mais sans les mots, on ne serait rien. Et sans les gestes, ils diraient n'importe quoi.
Il ne faut pas tout prendre au pied de la lettre, mais la toucher. Il faut toucher la lettre, touche-la, vas-y, déplie la lettre, ce bon vieux parchemin dont on ne voit pas le bout. Et si tu le vois, ce bout, un jour tu m'appelleras, tu tenteras de le déchiffrer, et puis tu m'appelleras, hein? On le sait bien, toi et moi, que les mots et les gestes ne sont rien l'un sans l'autre. Presque rien, des presque moins que rien, des preuves sans épreuve. Et pour gagner, il faudrait pouvoir unir les deux dans l'amour. Mais l'amour est cette faille invisible et impalpable, l'interstice de la vie. Regarde, touche-le. Oui, voilà, tu le sens. Tu sais qu'il existe. Tu l'as toujours su. Moi, je ne le savais pas. Je croyais le savoir, mais je ne le savais pas. Pas vraiment. Je l'ai appris il y a peu. Tu me l'as appris. J'aimerais te dire combien tu me l'as appris. Un cri. C'est un cri. Écoutez tous la crise. La crise d'un homme qui n'a pas su aimer. Un homme qui a aimé, oui, mais dans la mauvaise direction. Aimé d'un amour véritable, ouais, mais d'un amour de ballon qu'on jette en l'air. Et qui s'éparpille furieusement avant de retomber d'où il était parti. Mais à sa chute, il n'avait plus de main pour le recevoir. Plus de main pour un atterrissage en douceur. Ce ballon, allait-il retrouver des mains pour le porter? Une bouche pour le gonfler? Peut-être allait-il retrouver les mêmes mains avec quelques rides en plus? Tout se résume à la question suivante. Que faire d'un ballon? Qu'est-ce que je fais là?
C'est vrai, vous me regardez là. Je vous parle de Claire, inconnue pour vous. Du feu. Merci. Claire que j'appelle et que je vais chercher. Et ça vous semble normal. Vous dites rien, vous bronchez pas. Personne n'essaie de m'en empêcher. Personne ne s'y oppose. Eh bien, ok, très bien. Taisez-vous à jamais. Soyez les otages de notre séquestration sentimentale. Moi, je vais continuer à la chercher. Je n'ai que ça à faire de toute façon. Voilà toute ma vie. Et tant pis pour le pourquoi du comment. Enfin, je dis tant pis, mais c'est faux. Pas tant pis. Je lui dis quoi, moi, quand je la vois? Je ne sais même pas pourquoi je fais tout ça. Je lui dis quoi? Salut? Ça va? Bien. La famille? Non, mais sérieux. Oui, voilà, ça fait 1001 nuits qu'on ne s'est pas vu, certainement 100 fois plus, et je pensais à toi. Je me disais, quel âge elle a maintenant? Alors je suis venu voir. 1001 nuits, ou 100 fois plus que je me raconte des histoires, que je ressasse nos petites histoires, celles que tu me murmurais chaque soir. Je les écoute, les histoires qui adoucissent et qui font douter. Ça a toujours été comme ça, mon problème. Je pars beaucoup trop vite. Je me mets une idée dans la tête et bam, je suis parti. Je me suis dit, je pense à toi, tu me manques et bam, je suis parti. Sans même me demander ce que j'allais dire ou ce qui allait se passer ensuite. Je lui dis quoi? Je vais quand même pas lui dire les 3 mots là qu'on dit à la personne qui prend toute la place dans notre tête. Je peux pas lui dire ça. Pas après avoir passé ma vie avec elle à la chercher. Elle ne comprendrait pas. Moi non plus. Ça n'aurait aucun sens. Je t'aime. Non mais sérieux, aucun sens. Moi, aimer toi, et puis quoi encore? Je pense à toi, Claire. Et j'ai appris il y a peu que l'amour réside dans l'interstice du vécu, dans les failles temporelles, lucides et expressives, musicales, celles où l'amour vient se révéler à moi, me chuchotant qu'on s'aime, qu'on s'est toujours aimé, qu'on s'aimera toujours. C'est écrit, inscrit dans les failles. Personne n'y peut rien. On n'y peut rien, ni toi ni moi. Personne n'est coupable. Tout est juste dans l'amour. Difficile à admettre pour celui qui croit avoir aimé sans savoir ce que c'est que l'amour. Ce soir, Claire, je pense à toi. Je pense à toi uniquement et toujours le soir, comme s'il fallait nécessairement qu'il fasse nuit pour que je pense à toi. Tu n'existes vraiment que dans mes nuits. Parce que moi-même, je ne me mets à éprouver ma vie que lorsqu'il fait nuit dans ma tête. Je n'y vois rien. Dans cette forêt inquiétante où résonnent les tambours de l'apocalypse. Aucune boussole ne m'est plus fidèle que celle de la mélancolie. Mais je ne suis pas l'aiguille. C'est l'aiguille qui vient siffler, m'embrocher et me porter dans la course furieuse. Mon instinct de survie s'allume alors et je m'enflamme au bout d'un stylo à encre blanche, au dendir invisible. Je m'affole au sommet des déserts arides des sentiments. Sentiments. Drôle de mot qui condamne aussitôt le ressenti comme un mensonge. Le pire est pire, celui qui fait douter de tout, parce que si on ne peut même pas se fier à ce que l'on ressent, comment croire au reste? On dit « je t'aime » et chaque « je t'aime » est différent de l'autre, propulsé par une sensation de bien-être ou d'admiration aussi factice que tout, puisqu'il s'agit de sentiments qui mentent. Sens-tu le mensonge? Et toi, le sens-tu? Le sentez-vous? Il suffit d'une note fausse et tout est foutu fauché. La musique se désagrège, s'évapore, disparaît dans le brouillard. Je n'y vois rien.
vis parce que je meurs et je meurs parce que tu vis. Et il faut trouver l'équilibre là-dedans. S'il fait jour, je ne te vois pas assez, pas assez. Tu disparais dans la lumière. Mes yeux fondent au soleil comme des cailloux de glace. Je suis un géant de glace. Il faut que tu brilles. Ta seule place est dans la pleine nuit. Il faut la nuit pour que tu apparaisses et qu'on vienne me chuchoter que je t'aime. Et alors je le sais. Je l'ai toujours su. S'il faut traverser la nuit, je la traverserai. Je fendrai son voile comme on se dépucelle dans un inceste. Oui, un inceste. J'appelle ça regarder la vérité en face. Je retournerai l'ordre des couleurs et des songes. Et tout retrouvera sa place. Dès à présent et pour toujours. Je pars. Je partirai la nuit venue et je te chercherai partout. Et je te retrouverai le soir, toi, dans ta lumière où tu défiles notre amour. Et je recommencerai encore et encore. Et les nuits succéderont aux nuits sans jamais voir le jour. Claire! Claire! Claire, où es-tu? Je m'étouffe à force de crier. Vous savez, c'est comme dans un concert ou dans un discours de politique. On crie pour être entendu et on ne l'est pas du tout. On se bousille juste la gorge. Claire, je cherche Claire. Ça, vous le savez déjà. L'avez-vous vu? Ne me prenez pas pour un guignol, je vous demande si vous l'avez vu. Mais ne me regardez pas comme ça, est-ce que vous la connaissez au moins? Avec qui je lui vois? L'escroc, l'usurpateur. C'est elle? C'est votre femme? La femme de votre vie, je veux dire. Mais qui est votre Claire? C'est vraiment celle-là. Je ne veux pas foutre la merde dans votre couple, vous savez. Je dis juste qu'on ne se pose pas assez de bonnes questions. Pour ma part, je me pose trop de questions. Et ça finit toujours en sucette, si vous voyez ce que je veux dire. Oui, en sucette. Les questions, ça fait creuser, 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 creuser. On ne voit plus la surface après. Bon, posez-vous les bonnes questions. Mais pas trop quand même. Je compte sur vous. Je dois y aller. On m'attend. Je voudrais être avec toi, à tes côtés, nus, avec toi, tous les deux dénudés, sentir l'épaisseur insaisissable de tes seins dans mes mains, t'embrasser dans ton cou, te regarder dans les yeux, loin dans tes yeux, profondément. J'aime ce moment où nos deux regards s'interpénètrent pour ne former plus qu'une seule gamme commune de notes qui nous ressemblent, de notes qui nous rassemblent. Danser avec toi. Je voudrais embrasser tes cheveux, ton front, ton nez, le creux de ton nez. J'aime t'embrasser dans le creux de ton nez, ça pétille comme le cœur d'un volcan. Je voudrais embrasser tes seins, ton ventre, tes jambes, tes pieds, que tu trouves si disgracieux, mais qui sont tellement mignons, tellement légers, tes petits pieds carrés d'amour. Nous serions tous
moi à s'aimer à deux, dans ce lit, dans cette chambre, dans cet air doux et frais, nous serions. Non. Attends, quelque chose ne va pas. Ça ne va pas là. Ce lit est trop petit, trop étroit. Il faudrait ouvrir la fenêtre. Trouver une fenêtre, vite une fenêtre. Comment pourrions-nous tenir à deux dans ce lit, dans cette chambre toute la vie? Plutôt l'éternité, mais pas la vie. Comment? Je crois pas d'air, ça manque d'air là-dedans. Claire, aide-moi à trouver une fenêtre, s'il te plaît. Tu m'avais promis la lumière. Je ne peux pas courir après, je ne sais pas, elle m'échappe. On ne court pas après la lumière. Arrêtons un moment. Claire, comment as-tu fait pendant les années pour renouveler la lumière dans tes yeux? Comment as-tu pu demeurer paisiblement dans ce lieu étrange et dans ton amour pour moi? Je m'en sens incapable. Toujours j'ai laissé couler sur moi la lumière avec laquelle tu me liquides. Je tends le cou, j'ouvre la bouche, je tends la langue et j'aspire ta lumière. Généreusement tu me laisses m'engouffrer. C'est ma sève, ma seule issue. Moi noyé, moi tout seul, je pleure tout seul. Je suis un saule pleureur, les bras ballants à me noyer. Je me perds dans tant de clarté. Regarde toutes ces femmes, tant de courbes et de corps glissant sur le parvis de mes yeux. Ce sont des cathédrales, ce sont des Notre-Dame, tant de femmes, toutes les femmes. Ces devantures et ces fenêtres, ces trompe-l'œil, tant de vies possibles, toutes les vies, toute la vie. Je veux mettre un morceau de mon âme en chacune d'elles, les rendre gardiennes de mes Horcruxes. Tenez, prenez-moi. La vie, je veux voir ce qui s'y cache derrière les murs soyeux des cheveux poudreux, derrière les lignes de voyage, de leurs mains, de leurs visages, me nicher au creux de leurs mollets, remonter la pente, être un alpiniste, un grimpeur, aller jusqu'au sommet, de prise en prise. Me voilà parmi elles, au milieu d'elles. Bonjour. Bonjour. Hola. Excusez-moi. Eh oh! Bonjour. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Vous êtes si belle. Je suis si bête. Êtes-vous une femme intéressante? Oui. Enfin, je crois bien. Une originale? Ah oui, ça c'est tout moi. Voulez-vous faire l'amour? Faire l'amour? Oui, vous savez, vous sur moi sur vous. Le cœur en plus. Moi sur vous? Vous sur moi, le cœur en plus? Tu veux dire baiser? Non, non, ne sois pas vulgaire. Je dis bien faire l'amour, tu sais. C'est la même différence qu'il y a entre le pain au chocolat et la chocolatine. Tu sens bien ce qu'il y a de doux et de tendre dans la chocolatine, n'est-ce pas?
Niquer peut-être. Niquer? Niquer peut-être. Mais tu n'as vraiment jamais fait l'amour? Non. Enfin, je ne crois pas. Mais qu'est-ce que c'est, faire l'amour? Et pourquoi le ferait-on d'abord? Faire l'amour? Faire l'amour, c'est quand... Quand quoi? Une minute, ne sois pas impatiente. Je cherche mes mots. Comment lui dire ça? Comment l'expliquer sans se tromper? Comment? Je ne suis pas sourde. Et je ne suis pas si bête non plus. Je disais, comment expliquer? Difficile de dérouler la partition de l'amour, ce bon vieux parchemin sans se tromper de notes, sans jouer sur les gammes des autres. Faire l'amour, c'est déjà être deux. Peu importe le lien, peu importe le lieu, n'importe le moment, c'est être là à deux, c'est être là à temps, avec cette personne, la personne essentielle, être dans ce lieu, être dans ce temps. Nous voilà donc deux à nous improviser musiciens. On se découvre un talent à deux, la sensibilité commune, le talent d'écouter les notes anonymes et silencieuses, le talent de les raccorder entre elles dans un accordéon vivant, ça respire. Et ça fait boum! C'est votre cœur qui bat. Et ça fait boum! Son propre cœur qui bat. Et ça fait boum! Boum boum! Et ça fait boum! Boum boum! Nos deux cœurs sont deux tambours, les deux tambours de l'amour. Et ça fait boum boum boum! Une incantation, une démangeaison. Et ça fait boum boum boum! Nos doigts sont tremblants. Et tout votre corps. Boum! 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 Et vous craignez. Vous frissonnez cette peau. Vous avez peur de la blesser, peur de blesser la peau, l'autre, peur de porter atteinte, de ne pas revenir, en revenir vivant, de ne pas revenir, en revenir à temps. Ça devient dangereux. C'est ça qu'on nous apprend. Le rythme s'accélère. Vous avez peur et ça va vite. Votre souffle est haletant, c'est d'une folie. Et puis Claire pleure. Claire pleure quand nous avons gravi toutes les marches de l'amour. Elle pleure. Je la regarde. Je n'arrive pas à pleurer, mais en moi, ça pleure, en moi. C'est une condensation de tout mon être qui se crispe dans un ultime souffle. Et Claire pleure. Des larmes descendent de ses beaux yeux verts. Son visage est rouge et les yeux pleurent. Et le visage prend la forme d'un ruisseau sacré où vient glisser mon visage. Mon visage plonge dans cette fontaine de jouvence où l'on vieillit. Quand même, Claire, ma femme, fontaine de jouvence, Claire pleure. Et c'est ça, faire l'amour. Son sourire, toi laisse-moi t'embrasser dans le creux de ton nez. Claire, je t'ai perdu, je suis perdu, nous sommes perdus, Claire, sans moi, sans nous. We are boys and girls, having through a treasure. We just want to buy some fear. We just want to lose control. We are boys and girls.
Regardez ces pétales bleus, si fines, si petites. On les appelle oreilles de souris. Et pour cause, on voudrait en glisser partout, en jeter des poignées du petit matin jusqu'au grand soir. Marcher sur des myosotis en allant au travail. Rentrer se coucher sur des oreillers de myosotis. Je voudrais qu'on se douche avec des myosotis et qu'on en mange au petit déjeuner. Je voudrais que le myosotis devienne l'emblème de l'humanité, son symbole, et que l'on arbore tous une couronne de myosotis sur la tête. Je veux des myosotis qui soient bleu, blanc, rouge et jaune et orange aussi. Un arc-en-ciel de myosotis pour chaque seconde. Je veux du souvenir. Un souverain souvenir de la mémoire. Connaissez-vous cette légende à propos du myosotis? On raconte qu'un chevalier, sur le point de se noyer, a jeté à sa dame, dans un dernier élan, le bouquet de myosotis qu'il portait sur lui. Ça voulait dire, ne m'oublie pas. Ne m'oublie pas. Forget me not. Non me olvides. Ne m'oublie pas. Ne m'oubliez pas. Le myosotis, le saviez-vous, est le symbole de la maladie d'Alzheimer. Ça veut dire, n'oubliez pas ceux qui oublient. Pensez-les. Pensez l'oubli comme la substance la plus essentielle. Le myosotis, le saviez-vous, est aussi le symbole des enfants disparus dans le monde. Oui, vous pourrez le vérifier par vous-même. Ça veut dire, n'oubliez pas les absents. Pensez-les, pensez l'absence, faites-la exister. Pensez l'absence comme la substance la plus essentielle. Mais l'ironie, c'est que le myosotis est aussi la comparaison utilisée pour décrire les yeux du capitaine Crochet. Le myosotis est à la fois symbole de l'enfant perdu et du voleur d'enfants. Voleur d'enfants au fond des criques, à la fois symbole de la victime et du bourreau, de la pureté et du crime. Myosotis, c'est le nom d'une naïade. Ces nymphes, ces êtres angéliques et aquatiques, ces êtres merveilleux. Vive les naïades! Claire, où est Claire? Claire, ne m'oublie pas, n'oublie pas, non, ne m'oubliez pas! Je veux que tu penses à moi. Toujours. Plus rien ne sera jamais pareil. Je serai là à m'immiscer dans toutes les cachettes de tes yeux, dans tous les souffles de ton cœur. Tu m'entendras et tu me verras. Chaque homme que tu pourras croiser. Et je ne parle pas des femmes. Tu m'as soulagé par avance de la concurrence la plus rude. Chaque homme que tu pourras croiser ne sera que le simulacre de la vie antérieure avec moi, en toi, désormais. Des reflets miettés, bréchés, fades. Tu te couperas à leur contact. Tu te couperas le doigt. Et c'est parti pour le songe d'une éternité, puisque le seul prince à pouvoir te délivrer, c'est moi. Et que moi, je ne serai pas là. C'est comme ça. L'éternité a songé à moi. Dans les yeux. Tu verras les miens. Dans les cheveux, les miens. Dans les mains, les miens. Tu n'en finiras pas de comparer. En vain. Chaque danse sera dépourvue de sentiments. Chaque contact sera trop pesant pour toi.
Aucune chanson nouvelle ne saura remplacer les nôtres dans tes oreilles, où nos chansons sont logées à tout jamais, bien au chaud, ces chansons qui nous racontent et qui font expliquer notre passé commun, rattachés par la musique jusqu'à la mort et au-delà. Qu'on te drague, et la personne sera dissolue par toi. Dans ton âme acide, elle se décomposera, la peau tombera en lambeaux jusqu'à l'os qui fondra comme du sable. Tes cheveux sont pleins du sable de notre plage où le sel s'est accroché à nous, l'air marin en nous séparant, non dans la marre. On te parle, je t'ai déjà tout dit. Qu'on t'embrasse, je l'ai déjà fait avant. Qu'on te touche, je t'ai déjà touché partout. Qu'on te fasse l'amour, je t'ai déjà tout fait. C'est fini. Non, Claire, non, ne pleure pas. Ça n'est pas de ta faute. Je t'en prie, arrête de me dire que c'est toi, que tu as été aveugle, trop gentille, trop amoureuse. Non, arrête, s'il te plaît. Tout ça a existé. Ça a vraiment été là. Tout ça a existé, mais je n'ai pas su être sincère. Je nous ai menti. J'ai décidé un jour. Tant pis pour les bêtises que tu as faites. Tu devais les faire, tu en avais besoin pour grandir, apprendre. Apprendre à grandir, à aimer, apprendre à t'aimer toi. Apprendre ton amour. Je nous ai menti quand j'ai décidé ça. D'abord, je ne l'ai jamais vraiment décidé. J'y ai juste cru. Au même titre que j'ai cru en notre amour, comme toi. Non, ne pleure pas, s'il te plaît. Ok, je reconnais que le plus berné dans cette histoire, c'est quand même toi. Toi qui m'as tout donné, y compris ton cœur que j'ai arraché avec mes mains dans ton corps vivant, tout tremblant, les mains visqueuses plongeant dans tes entrailles, sans scrupule décisif, et mes bras pleins de sang, jusque dans mes yeux injectés. Je reconnais, j'étais nul sur ce coup-là. 4 années de coups tirés dans l'espace. Tout ça glisse entre mes doigts. J'ai ressenti ton amour. Tu as ressenti le mien. On l'avait construit. On l'avait fait. On avait réussi. Enfin, on y croyait. Et c'est ça qui compte. Dans ma tête, je me disais, on va leur montrer à ces monstres que l'amour existe encore. On va leur montrer qu'on peut s'aimer à 20 ans et protéger cet amour toute la vie. Je me le disais, et j'étais fier. Mais quoi? Est-ce que je me trompais? Je t'aime encore, moi. Tu le sais bien, tu le sais. Je suis désolé que mon amour pour toi n'ait pas fait le poids face à ma nature électrique. Il y avait des jours où je te disais que je t'aimais moins, et toi, tu m'aimais toujours plus. Nos pensées m'emportaient loin de notre espace vers l'infini, et tu le sentais. Je criais, je m'énervais contre l'univers, contre toi, et tu pleurais. Ne pleure pas, ça a vraiment existé. Peu importe l'irrationnel là-dedans. On a vécu dans l'interstice de la vie sans parvenir à la faire tenir dedans.
Je n'ai pas réussi. Toi, tu pouvais. Tu as toujours pu. Contrairement à moi, faible. Toi, sage et généreuse. Ne pleure pas, ne pleure plus. Tu as raison. Je n'ai jamais pu m'offrir à toi pleinement parce que je n'ai jamais su trouver la lumière. Ne pleure plus. Tout de même, Claire, nous sommes des naufragés de l'amour. Tu le vois bien. Regarde-nous. Nous sommes là, à nous comporter comme si nous étions seuls sur une île déserte et le monde entier évanoui autour de nous. Est-ce le cas? Trouves-tu que cette île soit désertée? Nous ne sommes pas seuls, Claire. Nous ne l'avons jamais été. Nous avons fait semblant. Et cette mascarade ne rime à rien. Rimer à quelque chose. En voilà encore une belle expression. Comme si le sens n'existait que dans la rime. Regarde-nous, avec notre prose. Qu'est-ce que tu veux qu'on en fasse? Il n'y a pas de sens, pas de fil, puisque rien ne rime à rien. Amoureux, nous sommes désespérés par avance parce que nous savons que ça ne rime pas. Alors que fait-on? On s'aborde notre propre navire sur une île ouvertement déserte où nous décidons d'amarrer ensemble pour une éternité imaginaire. On tente d'amarrer le temps à ce lieu où nous sommes deux et qui n'existe pas. Tu comprends? On fait semblant d'arriver le monde à nos pieds, mais ça ne rime à rien. Tu comprends? Nous sommes condamnés à dériver infiniment dans ce même lieu étrange et inquiétant. Tu ne pleures plus? Je ne peux plus. Claire, je pense à toi qui n'es pas là. Mais c'est peut-être moi qui suis parti. Je suis parti trouver ce que je savais déjà, le retrouver sans cesse, le rappeler, le raviver, y revenir. Non, c'est cela qui le savait, me retrouver sans cesse, me rappeler à moi, se ravivait, revenait. Moi, spectateur, acteur, bonimenteur. C'est peut-être moi qui suis parti. Je n'ai jamais été là, jamais vraiment que l'ombre de moi-même. Un funambule de l'amour, dans une marche somnambule, prenant garde à ne pas tomber, jouant pourtant avec les abîmes au-dessous de moi, levant un pied, puis l'autre, tentant les acrobaties que mon corps ne connaît pas. Mais jusqu'où va-t-il? Où vient-il? Où va-t-il? Est-ce une corde au moins, une corde raide avec un début, un milieu et une fin? Peut-être que je marche sur plusieurs cordes, des milliers de cordes qui s'entremêlent entre le ciel et les profondeurs de cette cage. Le fond m'attire comme le chant des sirènes. Rejoins-moi si tu le peux, rejoins-moi si tu le veux, si tu veux bien être celle qui m'accompagnera vers l'inconnu. N'aie pas peur, moi-même je suis inquiet, mais il ne le faut pas, c'est comme ça. Il faut avoir confiance, aie confiance, donne-moi la main, joins-toi à moi. Non. Tu ne le peux pas.
Je ne peux pas moi-même, car je ne sais pas, je n'ai jamais su, jamais pu, je n'ai jamais été personne, qu'un fantôme solitaire, ténébreux pour toi, ténébreux pour moi. Et nous voilà au bord du précipice. Ça n'aurait pas pu être autrement. Il faudrait que je lâche prise. Mais ce serait la mort en bas, je ne peux pas y aller, je préfère rester ici. Acceptez-le, s'il vous plaît. Je préfère rester ici. Je sais, ne me regarde pas comme ça. Si, regarde-moi comme ça. Ton regard est celui de toutes les façons. Je le sens, il dit vrai. Tes larmes disent vrai. Je sens ces larmes qui coulent quand je te rends triste. Ces larmes qui coulent après avoir fait l'amour. Ces puissantes larmes d'amour, je les sens. Elles coulent sur mes mains et je sens mes muscles se détendent. Tes larmes me pénètrent à l'intérieur et sous la peau. Les voilà qu'elles colorent mon sang de la lumière qui lui manquait. Je voudrais tomber et que tout s'inverse dans un miroir qui m'absorberait dans l'autre univers, celui où nous serions heureux ensemble, sans condition.
you know it's worth the fight. 'Cause you know you got the truth on your side when the accusations fly. Hold tight and don't be afraid of what they say. Anyway, never understand one day. One day, they cry, but you know it's worth the fight. You know you got the truth on your side when the accusations fly. Hold tight and don't be afraid of what they say. 'Cause who cares what God is sing anyway? Never understand one day, one day. Papa m'a dit un jour qu'il savait pourquoi je chantais. Il est venu vers moi d'un coup comme ça et il m'a dit « Tu chantes quand ça ne va pas ». Ça m'a tout de suite marqué. Parce que je m'étais jamais fait la réflexion. J'ai toujours chanté comme ça, machinalement. Vous savez ce que j'ai pensé à cet instant-là? J'ai pensé que je chantais parce que j'avais peur. Oui, je chante pour ne plus penser à mes peurs, pour les éloigner. Mon père connaissait mes failles. Oui, j'ai peur dans cette salle qui n'en finit pas. Avec vous qui me regardez depuis le début comme si on était au cirque. J'ai l'air d'un lion en cage. Non, mais sérieusement. Oui, j'ai peur d'être ici. Et en même temps, où voulez-vous que j'aille? Là-bas? Ah, je préfère ici. Je cherche l'ici où je pourrais exister enfin. Ma quête est une histoire sans fin. Je n'en finis pas de revenir après chaque coup de rideau dans l'espoir que quelque chose aura changé. Peut-être que je m'attends à voir surgir Claire dans cet interminable piétinement qui donne l'illusion d'une course en avant. J'ai froid. Vous attendez quoi, vous? Pourquoi êtes-vous venu poser vos petits derrières sur ces petits fauteuils confortables dans ce petit espace loufoque? Vous ne le savez pas? Ça ne m'étonne pas. Moi, je vais vous dire ce que vous êtes venu chercher. Vous êtes venu chercher une fin. Eh bien, désolé de vous l'annoncer, mais il n'y aura ni début, ni milieu, ni fin. Rien. Vous n'aviez qu'à pas venir avec toutes vos attentes à qui me donnent froid dans le dos. Vous m'enrhumez! J'ai froid. Vous pensez peut-être que j'ai besoin de vous, de vos yeux, de vos oreilles, de vos bouches et de vos bras. Même quand je regarde les étoiles, enfin je veux dire les projecteurs, j'ai froid. Froid tout seul, froid de vous, froid de la nuit, froid, Claire! Et vous là, les musiciens, rangez vos instruments. J'ai l'impression de devenir schizophrène quand je vous entends. Vous mettez plein d'échos dans ma tête. Mais à quoi je joue, bordel? À quoi vous jouez tous là? Où je vais comme ça? Où allez-vous? Où? Je serais incapable de dire comment on en est arrivé là. Je serais incapable de dire si je t'ai enfermé ici, ou si l'on nous a scellés ensemble à tout jamais. À tout jamais.
Est-ce notre destin que de partager ces murs et cet espace? Avons-nous la possibilité de partir? Mais où? Ici ou ailleurs? On pourrait nous poser la question, seulement nous la poser. Je suis un incapable. Quoi? On pourrait croire que c'est moi qui t'ai suivi, comme on amène une enfant dans une des plus hautes tours obscures en lui promettant des bonbons? Quoi? On pourrait croire que tu m'as suivi naïvement et que je t'ai enchaîné par des liens invisibles à un sort commun? Que je suis le bourreau masqué, le pervers narcissique, l'anti-héros insoupçonnable des temps modernes? On pourrait croire tout ça. Et on n'aurait pas totalement tort. Mais je répondrai alors devant le tribunal du cœur. J'ai été amoureux et faible, mon Seigneur. Ce n'est pas moi qui ai construit cet endroit, ça non. Je n'ai pas pu porter les pierres que toi. Mais je t'ai aidé à colorer ce mur en joignant mon corps au tien et mes larmes aux tiennes. Nous avons peint l'espace de cette couleur vaporeuse qui est la nôtre, un drap en nuances de blanc et noir parsemé d'éclats dorés et rouges, plane tout autour de nous désormais. Nous sommes ensevelis. Quoi que tu veuilles, quoi que tu fasses, la question a changé désormais. Que faire de cet espace, puisque nous y sommes? Trouvons-nous notre place? Il faut que je sois prêt quand je la retrouverai. Comme neuf, n'est-ce pas? On y voit du feu. Claire. Te voilà, enfin, je t'ai cherché partout. Tu n'étais pas là. J'ai crié ton nom. Tout le public le connaît désormais. Tu n'étais pas là. Tu es parti, je suis parti, on s'est perdu, je te retrouve. Et toi, tu es muette. Pourquoi es-tu muette? Tu as toujours été muette toutes ces années. Tu n'as jamais osé me dire ce que j'étais vraiment, ma vérité. Non, je me trompe, tu me l'as dit, c'est moi qui n'ai pas voulu entendre. Je n'ai pas entendu. Je n'ai pas écouté ton silence comme il me le demandait. Oui, ton silence me parlait. Tes larmes me disaient. J'étais sourd et aveugle.
La piste de danse était froide et déserte, alors j'ai couru. Je crois que nos mains se sont glissées dans cet élan. Tu as été projeté au sol et tu m'as regardé tourner. J'ai tourné dans un cercle invisible qui ne mène nulle part, tourné sur d'autres pistes de danse. J'ai atterri dans un cirque et maintenant dans un théâtre. Mais je n'ai pas retrouvé la maison. Dis-moi la maison, Claire. C'est où chez nous, Claire? On est où là? Je veux ma maison. Où est ma maison? Viens, on part. Pourquoi tu ne pars pas? Viens, viens, on part. Qu'est-ce qui se passe? Tu n'as pas envie de partir? Tu n'as quand même pas envie de rester ici? Non, tu ne peux pas être bien ici. Pourquoi tu resterais ici? Tu ne vas quand même pas te donner en pâture à ces monstres. Tu rigoles. J'aime quand tu rigoles. Cela nous ramène à nous. Peut-on recoller les morceaux dans un éclat de rire? Laisse-les, Claire. J'ai besoin de toi. Allez, je ne veux pas te sacrifier. Je l'ai déjà fait. J'en souffre. Je te retrouve et je veux te garder près de moi. Quoi? Tu voudrais que je reste? Moi? Mais je ne peux pas. Si je demeure, je meurs. Si nous demeurons, nous mourrons à deux. C'est comme ça. C'est pas moi qui l'ai dit. C'est le langage. Deux demeurés qui mourront de demeurer ensemble. Et tu me vois rester? Non, mais tu me vois rester et me donner en pâture à ces monstres, en refaisant sans cesse le même cercle qui ne mène nulle part. Mais j'en serais incapable. Ce serait l'enfer pour moi. Toi, tu t'y épanouirais. Moi, je m'y étiolerais jusqu'au dernier poil. Tu parviendrais à recréer un cercle nouveau à chaque fois. Ce serait beau et plein de couleurs, quand moi je te le ralentirais. Le cosmos serait furieux. Les mains dans les mains. Restons face à face. Comme c'est bon de regarder les yeux de la seule personne qui me connaisse vraiment. Bon, d'accord, je ne t'imposerai pas de me suivre. Tu as tant fait pour moi, pour nous. Je peux bien faire ça pour toi. Après tout, c'est ton espace désormais, ton domaine que j'arpente, ton air que je respire, ton public qui me regarde. Alors que tu es bien plus belle à regarder. Tu es si belle, disséminée dans tout cet espace clos. Il est fait pour toi. Tu donnes la lumière au jour, mais ils ne le savent pas, ils ne le voient pas. On ne voit jamais les coulisses de la lumière. C'est comme ça. Moi, je leur montre. Je m'en fous. Je m'en fous de leurs normes et de leurs peurs. Je leur crie, cadeau, éclipse solaire dans vos yeux nus. Tourner. Je suis tombé à de nombreuses reprises, mais tu étais là pour me ramasser toujours. Mais nos mains glissaient. Avec les années, elles glissaient sans cesse, puis elles se sont perdues. Alors je faisais un pas en avant, 2 pas en arrière, un pas en avant. J'ai piétiné cette scène insupportable. J'ai cogné,
cogné dans ces murs qui ne s'écroulent pas. J'ai hurlé, hurlé dans cette salle sans écho. Je ne peux pas partir. C'est malgré moi tout ça. Je ne peux pas partir. Accepte-moi. Prends-moi. Regarde-toi, Jacques. Regarde-toi. Tu es là face à toi-même, tu restes là. Et tu n'avances pas. C'est donc ça la vie. Piétiner le même espace toutes les nuits sans jamais voir le jour. Je n'existe pas, Jacques. Je n'existe pas. Je vis parce que tu vis, seulement parce que tu le veux avec tes mots. Et me voilà prisonnière de ton langage. Tes mots, Jacques. Beau parleur, a bien parlé depuis toujours. Masquer la puanteur moribonde de sentiments par les mots fleuris. Tes mots sont un jardin d'asphodèles fanés. Un jardin de mots roses pleines d'échardes venimeuses dans lequel tu m'as traîné. Et t'y voilà, t'y rouler de bon cœur comme un enfant qui n'apprend rien. À force de te piquer, de te déchirer, au contact de ces fleurs maudites du langage, tu n'apprends rien. Et moi, je devrais demeurer pour l'éternité dans le songe où tu m'enfermes. Regarde-toi, Jacques. Quel âge as-tu maintenant? Où est ta famille? Où sont tes amis? C'est eux? C'est eux? Ne te mens plus à toi-même. Bientôt ils vont partir, bientôt ce sera l'heure et tu demeureras. C'est ce que tu aimes, pas vrai? Tu veux des gens pour t'écouter pleurer, pour te voir cracher au monde la douleur qui te cause. Moi je, regardez-moi. Écoutez-moi, touchez-moi avec votre cœur si vous pouvez. Je suis un chrysanthème, un sol pleureur. Bla bla bla. Tu es l'oiseau de malheur enchaîné à son vomi. Regarde-toi, Jacques. Tu es un corps vieux qui renferme une pensée jeune. Je suis une pensée vieillie dans un corps trop jeune. Et il faut trouver l'équilibre là-dedans. Il n'y a jamais eu d'équilibre. Jamais. Allez. Venez. Allez, venez. Venez. Vous avez bien voulu prendre part à cette mascarade, on vous en remercie. Il faut savoir abdiquer maintenant. Laissez cet homme nu retourner dans son silence. Allez-y. Partez. Allez. Je t'en supplie, reste avec moi, je t'en prie, Claire. C'est fini, Jacques. C'est fini. Et je m'appelle Dorine. Ce soir, Claire, je pense à toi.
silencieux. Ça a été aussi de grosses difficultés parce qu'il a fallu un peu réadapter la mise en scène à l'espace et qu'on n'a pas eu beaucoup de temps pour le faire. Voilà. Mais on a fait de notre mieux. Donc vraiment merci beaucoup à la régie, à Franck et à Olivier. Voilà, on leur a donné une direction de lumière il y a quelques jours et du jour au lendemain ils ont réussi à nous faire ce super travail. Donc, voilà, vraiment merci beaucoup. Encore une fois merci d'être là parce que sans vous ça n'existerait pas. Merci beaucoup d'être venus. N'hésitez pas à parler de nous autour de vous, à nous suivre sur internet. On a une page Facebook si vous avez Facebook. Voilà, on ne sait pas encore comment ça va évoluer, mais on est très content d'être arrivé ici et d'avoir joué devant vous. Merci beaucoup, on va ranger. Si vous avez un peu de temps et que vous voulez discuter, ça va être. Et on va applaudir Brian Chénat très fort qui a écrit cette pièce il y a 1 an et qui l'a mis en scène presque tout seul. Donc on peut l'applaudir très très fort.